Salut les amis, salut La Réunion, koman i lé ? Mi èspèr zot lé bien, mi èspèr ke na du pozitif dan zot vi, ke tout lé korèk pou zot. Alor, de koi mi sa parl azot ? Mi sa parl azot zordi du konfor. Le konfor lé antrinn tié anou dan nout vi. Le mo lé pa tro for, le konfor i tié anou. Sé in fason de parlé, bien sir. Mé an fèt, le konfor i èd pa nou ditou. Nou lé dan in éta pèrpétièl de konfor, sétadir ke tout le moun néna plito in kaz, i viv bien, ke li lé propriétèr ou lokatèr, tout le moun lé plito konfortab, na dolo, léléktrisité, dolo sho, li manz a sa fin, tout le moun i manz plito bien, i mor pa de fin La Réunion. Kan nou vé déplas anou, nou pran nout loto, nou sava. Sak la poin loto, i travay pa, bin, li pran le bis, na in rézo de bis trè dévlopé shé nou. Donk voilà, nou lé dan in éta pèrpétièl de konfor. Tout le moun néna in téléfone, aksè a Internet, voilà, nou lé dan in péi rish, nou lé dan in péi konfortab. Nou na tout lé zèd, mèm sak i travay pa, na tout lé zèd k'i fo. I travay pa, néna RSA, èd o lojman, alokasion familial, na tout kalité de zèd. Donk nou lé dan in éta de konfor pèrpétièl. Donk mintnan, partan de la, kan nou vé kékshoz de siplémantèr, nou vé amélior nout vi, i fo nou fé dé zéfor. I fo nou kas se konfor-la, parske lé difisil, lé pa natirèl, kan ou lé dan in éta de konfor, de shanj nout zabitid pou fé ot shoz, pou pas a létap sipérièr. Lé difisil de fé sa. Donk le konfor i èd pa nou ditou. Lé pli fasil de rès konm nou lé, plito ke shanjé, fé dé zabitid, form anou, pou avoir de nouvèl shoz, zistoman, pou progrésé dan la vi. Donk le konfor i èd pa nou ditou, ditou, ditou. Sé pou sa ke na pa bonpé de moun ki shanj. La plipar dé jan i préfèr rèsté konm zot i lé, plito ke shanj zot abitid, pou shanj zot vi. Parske si ou shanj pa lé zabitid k'ou néna, ou rès dan le konfor k'ou néna, zamé ou va shanjé é zamé ou va évolié. Nora poin d'évolision si ou shanj pa de labitid, an fèt. Ou rès dan le konfor kotidien. Voilà le ti mésaz ke mi voulé fé pasé zordi, sé ke lé pa ditou natirèl de shanj lé zabitid ke nou néna, de kas le konfor ke nou néna, parske nou lé dan in éta de konfor pèrpétièl, é ke le shanjman, sé kasé se konfor-la, pou pouvoir évolié, pou pouvoir avoir de nouvèl shoz, de méyèr shoz pou nou mèm. Voilà, voilà le ti mésaz ke mi voulé fé pasé, lé zami. Donk, abone azot a sèt shèn, mi kont si zot, abone azot a sèt shèn, é moin mi di azot, nou retrouv dan in proshèn vidéo. Ciao lé zami.